ja ma viskan sellise nurga all viskan minema. Ma viskan kõrgemale. Viskan otsa nii? Ja. Nii tahad? Jah. Okei, okay, nii. Lähme vaad. Jah. Ossa raist, see lendab nii kergelt. See lendab nii kergelt. Täitsa putsis. See jube jõud on nüüd. Ja see... Oh, ma juba võid. Tunnen, ma juba tunnen, kuidas see lendab nagu nuga. Sa putsis. On ju. Ui, kus on jõudu. Veerand kaasiga lend. Aga ma nüüd mõtlen. Ja üles oleks vaja trimmida. Üles, mina üles. Ta, üks, ja, üles. Mina üles. Ja. Läks veel, anna veel. Veel. Jaa. Üks läks veel. Ja tegelikult vasakule ka. Kalle, vasakule tahad. Üks läks. Jaa, kaks, kolm. On, veel. Anna vasakule veel kõrdi. Nüüd üks on. Üks läks tahab vasakule. Siis nüüd on hea. Palju vasakule vasta? Jaa. Ma võta kaks maha. Kaks maha. Jaa. Lendab. Kurat, see pole jõudu üldse vaja. Et lihtsalt õhus seista pole üldse jõudu. Kule, pane, pane kaks, või kaks nõksu üles veel. Nina. Jah. Nüüd on hea, nüüd on näha, et on hea. Kui hästi lendab. Mootri nõrk on hea, kaasi kiire on raisk. Ossa tussi, Dres. Jube kiire on kuule ka. Jaa, aga see ongi on reis. Täpselt kuulab nigu nuga reis. On, on nigu nuga. Mine võtti. Nüüd pool reis. Jube kuule käge. Issa. Mart. Aegasime veel enne. Siin üles see stalli korra. Mis sa saad seda? Ma olen siin. Tuleb ise alla. Näe. Ei stalli. Lõpuni on. Aha, nüüd tuli. Ja, lõpus mängi. Nüüd tuli. Üle tiiva keegataks. Jah, ja, okei. Okay. Aga praktiselt pole õhus püsimiseks väga ei ole vaja. Kus on päris kiire praegu ka see verega asja. Ma arvan, nii kiire. Ma tõttu neid vendi, kellel on need hullud mootorid. Seal ma ütlesin, sulle ühel oli 2 kilovatti ju kuradi. No, kuule, see ongi püha kraal. Kui see on pia laul tuda. Mart, kõrad sai tähtsule, ma ei tea. See ongi pia kraad. See on võtsi. See lindab tini nagu pia, see ei lindab. Täitsa poe. Ma ei julge praegu, ma ei ole, mul käed värised, aga ma arvan, et see kannatab järske jõulisi kurve ja kõik. Ei, no, ei need on nii ilusad, ilusad paraja kaarek on praegu. Aga ma natuke vist teen endal... Näiteks on ekstra, mis on see sõnaga, et suurel kiirusel tahab eleroni natuke rahulikuma. Tundub, et kui ma... Tuha ratte tuleb teha. Kiire lennu. Arvad, jah? Jah, võta käigud maha. Ma ei ole kunagi ühelgi teinud. Ma olen kõik ujaksid selle, ma ei ole proovinud kohe. Tee poole selle, läheb kohe poole uimas maas. See ongi täpselt see, nii nagu peab lendama. Puhtalt jooksul mingi vihinat, mitte midagi. Mitte midagi. Nii aerodünaamik, nii paigas. Aa, natuke tuleb alla. Aa, tal ongi, ta ei ole ju sümmeetriline profiil.
Kõik, kas ma lükkasin, kas selle meetri? Vaata, kas põleb rohel mul tuli? Sinne väiksel selle midine. Ei, 3,3 on mingi punane tuli. Oks, siis ma tulen alla. Sinu propp peale? Ei ole. Sul pidurit ei ole? Ei ole. Ah? Ei. Ja pidurit saab peale pagema. Ei, ma üldiselt olen harjunud kõigile ühel, kui mul pole pidurit. Aga nüüd ma olen tead kõik peale. Ja siis on parem kui kõik. Aga no siin praegu piiab kõik kõik. Oi, see on kõik pidurit. Üsna suur kiirus on, aga mõõgi, see pidurde väga kiirus. Jah, suhteliselt suure kiirus, aga vaja kumma. Kuhu üle. Näpu soe, kaks mootor. Mingi lõheke nüüd mootorit ringi tõnda. Oho, jess! Kaks mootorit. Siin ei ole üldse seda koormust. Ei ole, jah. Meeldib mulle, oi mulle meeldib. Ainult mis ei meeldi, et maandumis kiirus võiks olla. Praegu ei ole tuult ka, praegu kõik kiir. Mul on üks asi proovin, mõtlen, mul on tegelikult Mustangist jäänud klatoral. Ma tegin ta Mustangi settingu otsa. Tõmbasin kõik nulli, aga jätsin selle allas. Ja mul on nüüd asi siin. Aga kui sul alla või? Jah, Mustangil oligi nii. Jah, kui ülespoole, muidu varisel lõpe. Eks ise starti ka. No nüüd on kõvasti lähe. Aga teeme. Lihtsalt võtse pead mõtlema. Teeme ühe veel niimoodi kaheks. Ma vaatan, mis moodi. Äkki ma peaksin teha, mis moodi. Ma viskan ta tulevikku, viskan nagu nii minema. Nii, aga teemegi nii moodi. Oot, ma korra proovin, kas mul juba aku nulli ei löö. Ma lihtsalt annan korra kaasi. Kipab keerama, jah? Keerab, jah. Täis kaasiga keerab. Et tuleb kohe vastu hoida. Jah. Äged oma on, arvutasin välja. Üks kõradi neljandiku jagu vähemalt on äged oma veel. Ja sul on võimsust rohkem. Sa saad panna äged oma proobi. Tegelikult on äged oma proobiga võib juhtuda see, et ta läheb nii äkiliseks, et ta hakkab sul lennus ka järgselt kohas nendest piipa tirima. Kui liiga pikk proob on. Minul on 8-8 praegu. Aga sa võid panna ju jätta selle kümnese. Ei jah. Ma olin 28 vähem juba ampul lõppinud. Hea aega. On nii jah. Nii palju tööd. Jah. Aga mul tuli nii, et ma vaatasin motokalgiga jäi. Jäi see kõradi 41. Ja täpselt nii kui ma selle maa tõesti tegin, 41 tuligi. Täpselt see. Palju mul kaasi on praegu? Poolde. See on aga poolega täiesti lendav. Ideaalselt. Ei ole liiga järsku. Üle poole tahaks saada nagu mingit kõrbides seda toalreiti või ekspoot või? Toalreiti on see. Siin on 50.
tegelikult oleks vaja natukene mina alla suruda. Kaks trappi. Mootor nurk on ka võibolla teise. Tuleb muuta. Kurat, nüüd ribu alla on. Pane taga. Pigem tuli kuule. Üks üle. Jah. Rohkem ka seal lennata, mis on tule akkule kurduda. Arvad juba. Ei, juba tiriselt. Ah, tiriselt. Musa, nii kaugele.